Kipâk a um a, Lalpa'n damna hun phate ei pia, tuni ama chanchinpha ah kipawlkhawm kit thei ding ah eimau ei pui za zia munte chu ei tut tâk ziakin, ei puitu i Pathian a masapen in chawihoina i vak pia ahi. Tuni hun a Pathian thu ei holimna ding uh, i thupi ding uh ahile, Khristian sungkuan ti ahi. Tina ding ah chun Pathian thu mun ni sim dingin kisa hitin i thupi a lût ngal ding ahi. A masa in Nasepte bung 10, châng 1 apat châng 4 chan hintin, a panina ah Chanchinpha Mathai ziak bung 5 châng 16, ziate ni di sim dingin kisa hiti. Pathian thu ngaitha hitiu. Nasepte bung 10, châng 1 apat châng 4 chan, châng kilâk tak ahi. Kaisaria khua chun mi pakhat a min Kornelia kiti, Italian pawl a tiu sepai za hotu a um a. Ama chu Pathian ngaisak tak, a sung haw ah Pathian lau tak ah khawsa mi, mi gentheite kiang ah le thilpiak ching mi, Pathian kiang ah pauchap zing mi ahi. Ni khat chu nitâk lam dâk 3 ding vel a hin Pathian vansawlchâk pakhat a kiang in a hung kilâk a, Kornelia, ti'n a hun ko a. Ama chun lau tak in a vak en a, Lalpa, bang a hem? a tia. Ama chun a kiang in, La pauchapnate leh la thilpiakte kha Pathian ma'n het zing dingin a tungto tai. Pathian thu ngaitha zom hiti. Chanchinpha Mathai ziak bung 5, châng 16 ah, Zia gual ma chun la vak uh chu mite mitmu in vâk ta hen; tichun la thil hi phatteu chu mu'n, van ah la Pau chu chawihoi theinau. Lalpa'n a thu i chan chiat â dingin ei malsawmpiak hen la. Tuni a i thugen ding Khristian sungkuan ti hi, Khristian sungkuan hi bang ahi, ahiloleh Khristian sungkuan hi bang gual a din ding a hem? Khristian sungkuan i hi, ka hi ti kihetna bang a hem ti holim dingin kisingsa hitin, a masapen in Khristian sungkuan i ti hi bang ahi em? Mite haw'n a la gen dan uh, a la mu danteu leh a la hinate haw vak en masa hiti. A masapen in Khristian sungkuan kiti chu Lal Jesu ging ah hukdamna changte ti ahi. Khristian i hi ziak ah Khristian i zi i cha, ahiloleh i nu i pa inkuante zosia Khristian i hi ziak in sungkuan, Khristian sungkuan ti chu hi ziang thei ding i hilo ahi. Hichun Lal Jesu i gin bep ahilo a, hukdamna, ama a hukdamna chang ka hi ti kihete inkuan i hi a ngai ahi. Zia ban ah chun hindan bâk tin cheng ah ama ah kinga, ama ah kinêm. Khristian ti um zia chu Khrista nungzui i hina tawh kidungzui a, ama i zui tâk ahi chun ama kha i kingak ngam a ngai a. Kingak de hem, kingak lo de hem, hechian theilo kiti chu Khristian insungkuan chu hi theilo ahi. Zia ban ah chun Pathian launa tak tak nei in, nisin nêkhawlna bangkim ah i sêm sek ding ahi. Zia chu a sêm sek uh ahi. Khristian sungkuante chun nêk leh châk hawlna tulai khawvel in a polche ta, sum phalo ti mai hitin a, sum chu a kibang vek ahi. Hilele hawlna diklo, mi duha bawlna ziak a hem, ahiloleh lêpgukna jat chuam chuamte ah hawl le i um a. Hilele zia kha Khristian insung, Khristian sungkuan diktak hina chun zia chu a um theilo ahi mai ahi. Khenkhatte'n zia kha kizensakna'n i nei a, khenkhatte'n kei Khristian sungkuan ka hi, Khrista zuitu ka hi ti bawl lo bik bek le i um ahi, zia chu Khristian sungkuan chu ahi ahi. Chun Pathian â dingin a hinkhua leh a nei a lam uh a mang sek uh ahi. Nei leh lam, ahiloleh i theina, i hetna Lalpa'n ei piakte haw hi ama â ding ah it lo ah, ama â ding ah mangcha, sum leh pai hita hen lang thil dang dang hileh ama â ding ah kiphal tak ah it lo hial ah pe ngamte kha ahi ahi. I Bible simna kha Nasepte kha i vak nung et ahileh, a sung haw ah Pathian kicha tak kawm ah khawsa ahiu a ti ahi chu. A sung haw ah, a nu a pa leh a unaute pathum tiang ahiu a, pani kha a le lot dek ui ti umlo ahi. A sung haw ah Pathian kicha tak kawm ah khawsa ahiu. A sung haw ah Pathian kicha tak kawm ah khawsaknau khan thilpiak lam ate, bangkim ate kha kithugual leh ti tak takna nei a, Pathian chu ngâk zing ah, Pathian a kinga a piak ziak uh khan vansawlchâk khan a gen ahi chu. La pauchapna leh la thilpiakte Pathian âng ah het zing dingin a tungto tai ti ahi chu. I thilpiakte leh i maichâm bawlte haw Pathian ma-âng ah gimtui ah a tun theina ding ah chun ama lau tak, ama za tak kawm ah i hin leh, i nei i lam, i theinate i cha lo hial ama i piak kha poimaw hi. Pathian kichate chun zuau leh nâlte pan in nêk leh châk a hawl ngai pua a. Tichun insung maichâm haw siam in, ahilo ahileh, thil dang dang ah Pathian nasep theina ding dawl ah kha sêm in, a mu kham kham un a lungawi u. Zia a mu kham kham uh kha Lalpa'n a thudiknau ah kipat ah chun malsawm in, hinna kham ahiloleh vangphatna maljawlna tamtak a vuk sek ahi. Insung maichâm siam zing hile i hi ding a poimaw ahi. Khenkhat insung maichâm siam thu hin ka vak gen nuam, khenkhat ka vak het a um a. Malzin a nei u leh chate kokhawm ah insung maichâm siam tai tiu bawi ti nisin a siam zing ua le hin a um u. Ahivangin mi a umlo tak leh an ziang le a bawn u ne khawm theilo ahilo ahileh, insung maichâm siam malak ah a pa'n a guanggal lai a le, kuama'n thu zaw lo, khawlai leng a hem ahiloleh bang hem sep dite haw leh zia gual ah chu um a um u. Ka la het khâk kit khat, malzin a um pet in a pa'n hung bawi insung maichâm siam tai tiu a ti leh, a chate lak ah zukham khat a um hen a ti chu aw. Ama chun, bangtik a la insung maichâm siamna tu la ti a, tuni tak chu la hung vaisawm a hem a vak ti leh, a malzinte het ah chun a pa chu a mawi ti ahi chu. Insung maichâm hile kilepna mat ding chi hilo ahi. Khristian insungkuan i hina chun zia kha i nei zing dingte lak ah pakhat leh a bul pen ahi. Leviticus kha i sim ahi chun bung 6-na kha, maichâm ah mei chu a mit lo ding ahi a ti ahi chu. Maichâm ah mei, i mei kha, i maichâm mei kha mit lo, i sêm kuang zing zaw ding ahi. Nu'n a ngaicha lo ni leh pa'n, pa'n a ngaicha lo ni leh nu'n ti a kha, i sêm kuang zing ding ahi. Zia chu hilo a, insung tu i gen gual ah chu maichâm le nei theilo, ahiloleh zia insung chu kiho theilona, kiphintuana, ahiloleh kigensiattuana, mo in a têkpi, têkpi'n a mo, ahiloleh a chate'n a pa, a pu, a mo ti kigensiattuana, ahiloleh kimuda thil khat i gen ahileh, kikâpna bep bep hi ziang. Insung mi mitmu ah chu la a pha ma ma ngal ah kilang ti tamtak um a. Ziate chu Khristian insungkuan diktak chu hi thei ngailo ahi. Ziak ah chun Khristian insung i hi theina ding ah chun, i siamna ding ah, i kisingsakna ding ah chun bang gual ah pan i lâk a poimaw em ti i vak en kit le hin, Khristian sungkuan siamna ding ah a bul patna hoi pen ah ka het chu, nu leh pa'n hina kawng ah koppi ding hawlna lam kawng ah hin poimaw ka sak ma ma pakhat ahi. Koppi ding i hawlna hin khenkhatte chun ka ngai ma ma, ka lungsiat ma ma ahi man ah koppi ding ah zia hi chu khen zo pua'ng ka ti man mai mai ah, koppi hawl hi ki um ahi. Hilele ken tuni a ka vak gen nop chu, zia chu le hi na, lungsiat le guai ti, ngai le guai ti ahinla, i masang ding ah i inkuan siamna ding, i Khristian insungkuan siamna ding lampi hin bang gual mi hile pha em ti i et a ngai ahi. Zia tak ah koppi ding i hawlna chun lungsiat ngai ziak ah kihawlte, ahiloleh khenkhatte chun a chanu â dingin chapa, kua chapa a hem khat hausat ma ma ziakin a go leh lamte etlana, ahiloleh sepai pang hem government na len in neu taleh sêm ahi ahileh a doisak zing kiti haw Khristian insung siamna ding bul hi in ka mu lo e. Lalpa doi gual insungkuan siampi thei ding mi la hawl ahileh Lalpa'n sum leh pai a nei hi. Ama'n mi la hawl ding chu a dik tak ah la hawl khâk ahi chun, zia gual ah thalaw nei leh sum leh pai hau, hausa leh mêlhoi chu le a hung piak ding sa hi zing ahi ziak ah chun, lungsiat kingai ziak a hawl lo, Lalpa dong zing kawm ah ama doi gual hawl hin Lalpa'n i maban chu he ma ma ahi. Ziak ah chun lungsiat bep bep kha nei guat ding ahi pua, ahinla kidoisakna ziak ah, utlo san san a va nei ding ka tina le ahi dik puai, dan a i vak gen gual ah chate â ding ah a hausat po leh a phatna hoina bep et ziak ah khan a sukhial u Khristian insungkuan hi malaksak ah kin, cha leh nau a hung nei hun un ziltil dante he pua a, Pathian a kipelona na chun zia hetlonau kipat chun cha leh naute kha insung susetu hung sek ahi. Zia chu pakhat ahi. A ban kit ah chun khenkhatte hin bang gual in kichêng in hi ziang leng le Pathian lung ka tuak po leh ti ahi. Ahinla Pathian in a kochuamte mangcha a dan ei siampi um ahi ziakin, zia leh koppi ding hawlna lam kai thu mawng mawng hi dan thiang, biak in kot hong ah kichên hi i tup ding uh poimaw ka sa hi. Biak in kot hong ah i kichên ahi chun, min le a pha, ahiloleh mi mitmu in le a pha, Pathian â ding le mipi leh Pathian ma-âng ah i kitiamna hi. Khenkhatte chun biak in kot hong ah kichêng uh, kikhen kit tho tho a ka na puai a tiu, a ti nuamte ding a ti thei ahi. Ahinla tu ken ka ti dan pen chu zia ding chu ka ti puai. Ginum tak in hawl inlang zia kha Pathian doi, dong zing kawm in Pathian doi dan in biak in kot hong in pastor, Pathian thiampu ngei mangcha kichênna kha i tup ding a poimaw ahi. Zia ahi zing lai ah chun khenkhatte'n taksa nopna, tisa nopnate a nop bang tak ua nop chên ah, numei pawsalna lamkaite kitiam lo hial a doi tak ua, mi'n ei mu lo nau leh ti in a pan uh a la lau a. Zia chu a nop tak ua a chên nung tak ua leh dan a kichêng dingin a hung kivaisawm u, dan a hung kichêng ta ngei u. A kichênnau tha giat Tha 7 le ting nailo in, tha 8 le ting nailo in nau a hung vop u, zia hi a dik thei pua'n e i ti ahileh, kei cha chu tha 7 piang ahi, a ti ua. Ka het ngel ngel le mi a um thei, nang le le het ngel ngel um thei e. Zia gual chu khawvel gam hi ta hi. Zia gual ah tisa nopna chên nung ah Lalpa'n dan thiang ei piak, dan thiang ah vak kichên pen chu Pathian kipâkna zawng hilo ahi. Ziak ah chun tisa nopna mang lo ah thiangtho tak ah kikoi thiangtho ah, zia tak ah Pathian dong zing kawm ah i kineina kha a poimaw ahi ziakin. Khenkhatte chun tisa nopna nop chên nung u, i kitup lo tak ah Pathian dan thiangtho supawl chiaina a hung um u, a hung kikhen kit le a umna lai sek sek ui. Ken ka gen sek chu lam, pawsal khat hin numei khat a hona vak gen leng, cha numei ngen chang la nei a, chapa la la nei pua. Ahiloleh la puan vai puan la in lam a chia kit a ti ziang di ka vem a ti tawtna khan a nui a. A dawnhu nu chu dawnhu fu ka sak ahi chu ken. A khawk puai ei ti vak, kei ka in lam ngai ngai kai ka chia u ti. Ahinla zia la bawl masang u chun lungsiat tak in pastor in Pathian ma-âng ah ei khutsuina certificate kha hung lau inlang, zia tak ah kha sim hitin uh. Ama hi bangtiang ka kichênpi di hi ti a kizik em en hitin uh. Chanu ngen a nei a, chapa a neilo leh ka khen kit ding tite a kizik ahileh chu a khawk puai. Ahinla zia tak ah ka la zik uh kha ahileh chu, thina'n ei khen lo leh, kengbai mitchaw elbai in um ziang leh le, thina'n ei khen lo leh khen pua'ng ka ti a la kizik ahi'n. Zia lekha kha hung chawi unlang ka âng ah hin bot kêk unlang tak leh ei hung thak kit uh, kei le ka in lam ka ngai tho hi a ti ahi chu. Zia chule poimaw khat ahi chu. Dan thiang ah ka kichêng hi i ti ua. I kikhen, i nop phat phat chule kikhen u, a maw zaw di i kihawl u. Khenkhatte vang chu a numei in le a vak nolna lai set sek. Zia haw chu i hi ding dan hilo hi. Lalpa âng ah i kitiamna kha ginum tak ah i um ding ahi. Thi tiang ah kichêng ding, kinei ding ah i kitiamna kha thi tiang ah kinei ding i um mai ngai ahi. Ama thiamlo ziak a zawn tat hi, a thanghuai hi, ahem ahiloleh, zu leh sa a bawl hi, khamtheina a bawl hi, kei um zo pua'ng ka, nitâk sin leh ei zep zep hi ti ziak mai mai ah kikhen ding kha hileh chu zia ni kha la kitiap lo mai ding kha poimaw zaw ahi. Ziak ah chun tisa nopnate haw sukpi tinna ding mai mai ah i thanopna khatvei mai ah kichên ding ahi pua. Pathian doi gual, Pathian lunglam haw leh i kichên ding kha poimaw ahi. Chun zia tak ah hin Bible ah i sim sek ua Hebrai zik ah khan, Mathai zik ah khan Pathian in a gop tâk chu mihing in khen ki hen ti le um ahi. Pathian in a gop tâk mihing in khen ki hen ti kha i kisim khum ua, nupa ni hi kipuakna'n pastor in ei nei piak sek ahi chu. Zia chu ahi zing lai a Pathian in ei gop kha i hi ahileh, ei voppa hi kua hem i het ngai ahi. Ei voppa hi mithiangtho ahi. Van angelte'n a chawihoi chim lo, a thiangtho hi, a thiangtho hi, a thiangtho hi ti a chawihoi uh Pathian thiangtho ei gop ahi. Ziak ah chun nang le la kichênna, i kineina, i nupa hina kha thiangtho tak ah i vop a ngai ahi. Zia chu ahilo ahi chun ei voppa thiangtho khan i umdan thuguk, nidang lai i tatphat lona, tisa nopna chênna i la khawsak lai ni a i thiangtho lona zosia kha ei hetu ahi ziakin, malsawmna dong ding leh Khristian sungkuan siamdok ding ah ei gawm lo ding ahi ti kha le i het a ngai a. Pathian lung i suk-awi phot tu zia chun nu leh pa'n kichênna kawng ah hin pan i lâk diu ahi ti a diak ah tu nu leh pa hi tasa chu ahi tasa'n i koi a, tamtak in i siamdok zo ta, tamtak a siamdok zo nailo i um a, a hung kichêng nailo nungâk tangval tamtak in le i het ding ah i doi chu zia chu ahi ahi. Chun zia ban a poimaw ma ma ka vaksak kit khat chu, nu leh pa'n a kichêng ding ah i hung um ah i kichên tak leh, i jan masa pen pen jan ah khu kuate'n bang gual in la mang u, ken bang gual in ka mang em ti hi poimaw ka sak khat a um hi. A kikhel a um tak ah a kikhel ahi a khawk puai. Ahinla, pastor khat genna'n ka le he, ka luchang uh tin ka sutua hin ka pauchap uh chu dot di le ka he pua, ka kizachâk tu hin haksa ka sau, ahinla ka bawl ham ham leh ka mualsuana gau chu thum tak ahi a la ti ka hi khai chu. Zia gual ah chu khut kitutua ah i luchang situa pauchap ah kilat a nupa'n hinkhua mang pan ta ding hina kha Pathian kiang ah i kilat le poimaw ma ma zing ahi. Ken le haksa ka la sak ma ma chu hi ahi. Kei chun ka lu ka situa pua a, ka khut uh ka kitutua hial pua a. Hilele a masa hina chun dingkhawm ah ki-âng ah tin pauchapna ka nei u. Zia mai mai chu le haksa ka sa ahi. Ziaziak ah chun i din theina ding ah chun Pathian ma din ah kun a poimaw a, zia chu i sep ding a poimaw. Haksa ma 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 leh le bawl zom le hin a ga hung um ding ahi ti chu i poimaw ka sak ma ma ziakin zia chu ka vak gen kit ahi. Zia ban kit ah chun bangkim hi Pathian tawh um khawm pan khawm zing hi a poimaw ma ma zing a. Bangkim hi Pathian ahi tak ahileh i ma a vang a, zia chun i sep ding hen la i bawl ding, i guanggalna, i insung a ding hen la, i khawtâng a ding, i kochuam a ding hitaleh, zia zosia kha bangkim Pathian tawh hitaleh i mavanna khat hi ahi. Hichun insung a ding ah nu pauchap zing zing, pauchapna tha tham ngailo, chate a ding, pawsalte a ding leh insung mi a dang dang, i kochuam a ding ah don zing mi la hi na em, ka hi na em ti tuni'n i kiet uh poimaw ka sa hi. Pauchap zingna, Jesu Khrista'n a nungzuite kiang ah a gen a, mêl danglamna tâng ah a va kal ua, a hung kum lam u khan pau theilo beng ngawng thi thamat khat kha pauchapsak dingin Jesu kha a la don a, la nungzuite ka pauchapsak leh a kân a puai a ti ei chu. Bangma a phachuam puai a ti. Zia kha nungzuite'n a dotnau khan, Lalpa, kei un bang a ti leh nawdok theilo ka hi vem, mi thi tha chu a ti lai un, Jesu'n hitin a dawnhu ahi. Zia tawhbang hi pauchapna leh an ngolna lo in pawt pua'n a, a ti ei chu. Zia gual ah chu a beng ngawng thi thamat khel khel ahi puai. Pauchapna tawh an ngolna, pauchap hâtna lo ngal ah chu i insung, Khristian insung, insung kuan hi ding ah siam lamzanna um theilo ding ahi. Ziak ah chun tuni i vak het ding ah poimaw chu, bangkim i chiana i vâkna bangma zosia Pathian tawh pan zing, Pathian tawh kipawl zing hi a poimaw ma ma, pauchap zing mi i hi a ngai ahi. Zia chu ahilo leh, hausat ziak hem, sum leh pai nei ziak hem ah chun i insung ah chun sepna lianpi pite le i mu thei. Hilele Khristian insung lo a ding ah chun zia i sepna mu kha i minsiatna ding mai, i lungngaina ding mai, insung ah ei suse thei ding mai ahi. Ahiloleh puitu lian tak tak le hi thei hi, ahiloleh hotu mun chuam chuam, zat chuam chuam a nam ate, ahiloleh thil dang dang ate i hi thei. Hilele zia pat ah kiletsakna pat pûkna i neina hung hi thei ahi, Pathian tawh a pan lo chun. Ziak ah chun bangkim hi Pathian tawh i pan a poimaw ahi. Hichun Timothi kha i sim ahileh thotkhatna bung 6-na khan hitin a gen a, Pathian ngaisakna hi lungdamna a pan chun lawkna ahi a ti ei chu. Pathian i ngaisakna kha lungdam tak ah ama kinga a, ama bêl ah ama dong zing kawm ahi chun i sepna zosia lungdamna hintin, na chu mu hitin, puitu hina chu chang hitin, a bang chu hi ding leh le lungdamna tawh i sui chun Pathian lopina hi ding ahi. Ziak ah chun ama bêl zing kawm ah ama tawh i kithu a poimaw hi. Khristian sungkuan dik tak i hi chun mite'n i umdan ah ei he thei ding ahi. Dan ah i gen gual ah, ei mi lak ah va kisuklâk ah, hung insung maichâm siam tai tiu, siam kha lo pipi, mi mu ding ah va kisuklâkna mai maite haw kha hi theilo hi. Mi'n i hin dan ah ei mu ding uh ahi. Khristian insung dik tak ka hi nam, ka hi pua em ti chu mite'n i hin dan ah pat ei mu diu ahi zaw ahi. Ziak ah chun Khristian insung dik tak, Khristian sungkuan dik tak ka hi ti mi'n ei het lo um thei ahi. Bang ziak ah a dik tak i hi pua hi tina hi. Mi'n ei het theina tak tak ding chu tampi gen ding i heu ahile le, ken tuni ka vak gen nuam chu thilpiak lam ah hin ka vak gen nuam a. Insungkuan, Khristian sungkuan dik tak i hileh Pathian a thilpiak i thât nop a ngai a, i thilpiak a hin a ngai a, ti tak tak ah mi mitmei veng ah i piak lo ding hi i poimaw hi. A diak in numei lamte thupi ahina tawh kidungzui in anchang ham lam ah hin, ken anchang ham hi ka gen khop thei him him pua, anchang ham lam in neukhat vak gen leng ti ka nuam a. Anchang ham hi tamtakte chun Pathian i pia, Lalpa Pathian Jesu ka huan kêp ahi i tia, a piak dan chu mi zosia kibang puai. Tampi le a um a, tawmpi le i um ahi. Hilele a tamte le a se pua, a tawmte le a se diak puai. Korinth ziakin a gen gual ah, kipâk tak a pete chu Pathian in a hepi hi. Phallo sa sa pelo ah, piaklo theilo gual a ngaiman a le pelo ah, i lunggil ah i tup gual ah i piak chiat ding ahi. Kipâk tak a pete chu Pathian in a hepi hi a ti ahi. Zia gual ah chu en le kipâk tak ah i piak kha Pathian doi gual ahi ahi. Mun khenkhat ah ka vak hetna ah chun nupi khat hin kum tun tak leh lawman kihawm sek hi a del hen a tiu chu aw. Ni hi mun dang dang in le ka la gen kha ta. Ahileh anchang ham dawl nungak haw a in a chia tak u leh, Boi, a min chu a dik ahi puai a kilat theina ding ah, Kimnu'n bangzat a pe e, dim 10 a tiu leh aman 11 a pia hen. A chia kit phat leh, Ninga'n bangzat a pe e, ti leh dim 5 ti leh aman 6 a pia hen. Khat a khel chet chet in a pia hen. Kum sin leh lawman chu sâng ngei mai in a. Hilele, Kimnu, Niangnu, Phalnu, Hoinu khelna ding ah la piak kha Pathian kiang tung lo ahi. Korneliate sungkuan kiang ah vansawlchâk in, la pauchapnau leh la thilpiak uh Pathian kiang ah het zing dingin gimtui in a tung to tai a ti ahi chu. Zia tak ah mi khelna ding ah i piak pen kha gimtui a tung tona diam ti hi i ngaitua ding uh poimaw ka sak ahi. Piak tam chu a pha, a tam ahileh sum le sua tam hitin Pathian thawlawm tam in a pha mai hile le, i Bible in doi chu kipâk tak leh phal tak a phal zat zat pete kha Pathian in a hepi hi a ti ahi. Zia kha chun mi dêkna'n pe pua hitin eima a piak nopna um zat kha pe le hin ken ka vak piak sek dan chu, Jesu ka huan kêp hi ka ti ahileh a nêkkham ka piak ngailo di ka ti. Kei chu nêkkham, mi khat nêkkham kham ding kha ka vak pe sek ahi chu. Ahileh mi chu pha zo lo hial ka hi kei. Hile le, nang la ngaidan Jesu la piak nop zat kha la piak poimaw hi. Khenkhat mun chuam chuam ate haw chun ka vak ngaitua leh, anchang ham piakna ding mawngmawng hin anchang a chaw sek ui a ti ui chu. Tia chuleh ka pâkchat dan maw, anchang ham piak ding mawngmawng a dip a tung ziang au chu. Ahinla chuti a kipâk um tak ah anchang ham ding chaw hial ah pan a lâk zing lai u chun, a anchang ham ding uh a chawk bawr a tunna kiang chun bawr a dang khat a kitung in, zia chu amau thâk sek ahi en, i et ahileh anchang thiang ahi ti ahi chu. Ken na sa talo ka hi chu. Ahileh unaute, tuni hi ka gen nuam khat, ka tha le a sia ahi. La vak chomcha khat la vak kingaitua ding uh ka doi chu, Jesu Khrista i Lalpau i lak ua um hi hen lang, ei haw tawh kipawl nisin a khawsa i leng bang gual mêlpu ahi diam? A gawng a thau ahiloleh a lian a neu, ahiloleh a hoi a hoilo ti chu vak gel ti, chomcha vak gel inla bang gual ahi diam? Ken le ka ngaidan vak gen ing ka. Koina khat chu nei tai tiu maw. Jesu Khrista hi i lak ua pang leh, cinema en ua kha mul sau bem bum a mu lawi um hitin, ahilo ahileh puan chual dum dum sil lawi mu um hitin, gawng gige mu um hitin, thau thim a mu um mai thei, ken ka mu sek dan chu maw lawite haw. Gawng ging ging in a ka ti ei chu. Gawng intin, ngo intin, ahinleh jang thit thet intin, hi vang hi sel in a. Bang ziak a hem? Ama'n saplai anchang bep bep ne nei ing chu bang in a pe thau di? Saplai anchang hi mi thaute'n zun thum vei khang ka ti ven nan saplai anchang a neu a, a kisukgawngna ding un zun thum a vei lo ahi. I Lalpau Jesu Khrista chu tu i gen gual a chu i lak ua um leh zun thum vang vei pua'n a, ama'n anchang pha umna a he puai, khoi in a ne kha puai. Ama'n saplai anchang bep bep ahi a nêk hi. I thâk kêpnau ah kipat dan a i vak gen gual a khan, anchangte i chaw a, saplai anchangte bufai tham dingin i koi chuam u, anchang pha ei un i thâk u, i uipiu thau kêk ding hita. I uipiu chu eu nêk nêk i nêksak ua, anchang pha pha i pia ua a hoi hoi. Ahiloleh mo sathana mun ate, ahiloleh bang hem mo lopna mun ate leh program zat chuam chuam suangphuna hita hen lang bang hita leh le, zia i chianate khan polythene khat i kichoi a, ka uipi â ding sagu hawl ka hi e, an nen hawl ka hi e i ti, zakcha pum pum keima ma hin le a bawl a bawl ka hi. Bang ziak ah ka uicha â ding kha sa a dui ti ka he thei chu. Ziak ah chun, zia gual ah chun ka uipi â dingin pan ka la, anchang pha ngen ka nêksak a, anchang hoilo kha Lalpau Jesu Khrista â ding ah kipe sek ahi chu. Zia chu ahi na ka sak sek chu ken. Ziak ah chun i nêk nêk nêkpi hitin, khenkhatte vang chun sep lo cha cha, sepsa hi kei â dingin sep lo cha cha tite haw hi, hi sek uh ahi. Zia haw chu kingaitua le hin unaute haw, zia tak ah i thilpiakna kipat ah kha Khristian sungkuan dik tak nu, puitu dik tak nu chu ka hi ti min ei mu theina diam? Tuni hin ken chu ka hetlo chu ka hetlo, ka hette chu ka mu theilo ahi. Min kei le ei mu theilo ding ahi, zia gual dinmun ah ka din lai ah chun. Ziak ah chun unaute haw, ka nupi chanpite hita hen lang, pate, nungâk tangval khanglaite haw zosia le tuni hin kingaitua i tiu. I Lalpau â ding ah gimtui a tungto thei ding ah i thilpiak uh leh i pauchapnateu kha het ahi nam? Insung kuan dik tak, Khristian sungkuan dik tak i hina ding ah chun zia kha a poimaw ahi. Ziak ah chun kingaitua thak kit hitin uh. Pathian ma het zing ding ah a tunto theina ding ah chun pan i lâk thak uh a ngai ahi. I Lalpau Jesu le ei u gual gual, ei u gual gual a nêk leh châk ne hileh, tu ka gen gual ah chun, zia gual ah chun gawng gige intin mêlse tak hi mai thei ahi. Hilele zia gual lo ding ah chun khawvel pumpi vaihawmtu, nang leh kei chung ah vaihawmtu thuneitu ahina a, hoi tak ah i chung ah vaihawm ah, ei malsawm ding gual ah ei malsawm ah, kipâk tak ah ama kengbul ah kipâk thu i gen theina ding ah chun i thilpiak kha i et thak kit a ngai ahi. Ama le i doi pen pen David in a gen kha la, ka hekna lo ngal in Pathian kiang in, Lalpa kiang in maichâm siam pua'ng ka, a ti ahi. En chu i paisate le i sim a, zia zat hi zia hin chawleng, zia zat hi chu chawleng 20 a val a, zia 20 hi ka thawlawm di kiti ahi chu. Zia chu hilo ding ahi unaute, ka u'n a la gen khat va gen ka, ka u a tam zawn he ding hi va, hoicha, Lailuiphai ah kum bangtik kum hem ka he ta puai, khanglai khawmpi um. Zia khan Thawlawm chu nei pe, nei zat zat piak ding ti a hin chona a hung um hen. Ka et ahile 100 bep bep ka pocket money ding ah ka koi a um hen a ti chu. Ahileh ken le min ti chona chun la ka lungthim a khoi ma ma ngal hen, ken le ka 100 neisun chu ka khia a ti chu la. Zia ka khiak zaw ah chun ka khawmpi masang un Pathian chawihoina la ei saksaknau ate, Bible châng ei gensaknate ei piak khawm chu za a sim a za mun bangzat a hem ka mui a ti chu. Ahinla mu kit ding kinepna zia ka piak ding ka tina ei puai. Hangsan tak ah kiphal tak ah la piakna kha Lalpa'n a malsawm thei hi tina ka gen ahi zaw hi. Ziak ah chun unaute haw, tuni hin Khristian sungkuan dik tak i hi dan, i umchan, i khawsak dan uh leh i thilpiak ah kilatsak hi tiu in, mi ei mute haw'n le ziate hi chu Khristian sungkuan dik tak ahiu hilam ti ah ei het theina ding un, i vâk uh le i thil hi danteu, dan ah i Bible châng sim gual ah i vakteu mi mitmu in kilatsak hi tin uh hileh, i thil hi phatteu chu mite'n mu intin, i Pau van a mi chu chawihoi thei ding ahi. Zia ni tak chuleh Khristian sungkuan dik tak hi ta hitin, eima a pat in mite'n malsawmna tamtak dong intin, Abraham Pathian in a maljawl gual ah kha mite â ding a maljawlna hi thei ding hi ti chu tuni a i vak gen nop hi hen la. Lalpa'n i thu i gente chu i genkhial, ama doilo gual ah i genkhâk um chu nei ngaidam intin, i gen daw sunte chu ama min lopina ding leh Khristian sungkuan dik tak siam ding ah pan i lâk khawm chiat theina ding un a thak in ei malsawmpiak hen la. Pathian ma kun in pauchapna nei hitiu. He Pa, ka kipâkna lawm lawm e aw, tuni hunte haw hi ka ngaituana um lai in mi kiang in le ka la gen sek a, Khristian sungkuan hi keima hin a um sek pua. Ka titlona pen pen ahi zek ahile le, Pa, ka chung ah hung kinga hi. Zia thupi mang ah ka la gen nop ngailo, ka la gen ngam ngailo thupi nang in gen ding ah lei guat tuni zo thei ta ka um ziakin ka kipâk, ka la kiang in kipâk thu ka hun tut ahi. He Pa, tuni zia ka la chanchinpha ka gen, Khristian sungkuan chu bang ahi, Khristian sungkuan ka din theina ding uh bang gual ah pan ka lâk ua, mite'n Khristian sungkuan dik tak ka hiu ti bang gual ah he thei ding ahi vem ti ka gen nai. La doilo gual ah ka gen kha, ka bawl kha, ka sak kha ka um ahileh nang in ei ngaidam inla, ka gen daw sunte, ka kochuam sung ua, ka khawtâng uate Khristian sungkuan dik tak hi ka pun be zel u. He Pa, nangma kinga zote, nangma launa tak tak nei a hinkhua mangte, nisin hinkhua mang thiangthote, nêk leh dawn ahiloleh nei leh lam, sum leh pai theinate nangma ding mang theite ka hi theina ding uh nang in ei malsawmpiak in ti la panpina ka hung don ahi. Bangkim ahileh vang nangma thu hi dingin lei malsawmna tamtakte ziak ah la kiang ah kipâk thu gen in zia haw zosia chu ei hukdam ah thisan man tamtak ei tandoktu ka Lalpa Nazareth Jesu min in la panpina ka hun don ahi. Amen.